Nangu lo owagcina eseyi-ex yakhe uThandeka. Kodwa mantombazane niyayenza into ebuhlungu. Wayengagcine eyibulele loya mbhemu. Ngoba isitori sakhe uyasizwa mese sichaza ukuthi nasi isitori ngikuxoxele nge-ex yami uThandeka. Sasingeve sithandana into yethi ingeve incomeka. Ukushada kwabo iphupho lethu ngithi lizofezeka kodwa Nkosi ngangingazi ngizogcina ngokuphoxeka. Kusukela e-high school lapho saqala ukuthandana izinto zisihambela kahle sasingakaze saxabane, we were there for each other every time uma sidingana. Lalingakaze liphele usuku singazange sabonana. Sesifunda u-matric ubusuku bonke sasingalali sibhizi sifunda, then saphasa bajabula nabazali. Sekumele ngiye varsity ekhaya bathi ayikho imali, nami ngazama ukuhlanganisa ngi-applyela ama-bursary but akulunganga. Phela ekhaya silala ngophuthu uThandeka abazali bakhe bayomfaka uMangosuthu. Inhliziyo yaba buhlungu esehamba kwaphela ukuvuya but wathi uzophatha kahle angimlinde uzobuya. Uyayizwa loo nto? Ushiye isithembiso uThandeka ngala. Hlezi-ke lo mbhemu ngala uyazabalaza yena. The first 3 months nje uThandeka eMangosuthu wayengezwa mshini. Yezwa uyashabasheka. Wajoyina i-crew e-wrong ethanda ubumnandi. Yathi akakhohlwe yilo mbhemu lo izomtholela indoda eblind i-BEE elihamba ngo-odi liphatha amarandi. Nangampela wagcina iphilile leyo mpilo yize engathandi. Yezwa. Washintsha wawungase umbone egibela i-taxi wayesenendoda yakhe evele imkhiphele ko-Max ne. Friday yamthatha indoda emvakashisa kwayo yathi akangakhathazeki nje ifuna nje abone umuzi wayo. Hayi bangena endlini beqabulane bagijimela imizwa baphosana embhedeni. Kwathi kuyagxuma lokho kuThandeka ukuthi baby mina ngiyahlola yathi indoda yayo seku-late yoshida ngokholo. Bagcina belalile lutho ukusebenzisa ijazi ubeyi-virgin uThandeka umbhedo wonke ugcwele igazi. Wathi uya-check-a ke emva ka-5 months wathola ukuthi hayi une Z3. Lona njalo ulindile ngala. Uyayizwa nje ebuhlungu kanjani leyo madoda ungayihila uyithini leyo nto leyo. Ayi ngicela bonke nje Nkosi yami abadlule emene njalo. Ey bahile bafowethu, bahile ngampela ngoba bafowethu siyalimazana la egameni lothando. Siyalimazana la egameni lothando. Uthando olunjani lolu olukhipha idumbu? Uthando olunjani lolu olu-create inzondo? Lushintsha uthando from love to hate. Kanjani? Bekuyilona kodwa uthando ngasekuqaleni noma bekuwokunye? Ngicela wenze nje mfowethu mina ukuze ungangeni mhlambe ogibeni. Ngicela ukuthi ukholelwe kuwena.